Geukheun lé Ibnu Abbas, diperlihatkan bak lôn, dipeudatangkan deungon dunia bak uroe kiamat. Nyoe keujadian Ibnu Abbas, berarti beurita uroe kiamat nah. Ibnu Abbas ka geulumpoe. Dipeudatangkan deungon dunia pada uroe kiamat dalam beuntuk ureuëng tuha nyang ka putéh ôk, nyang kulét gobnyan ka itam keulabée. Kali kulét droe. Ka timoh tiseuk. Na ureuëng ka tiseuk ka? Anyabuha baidun, igoe keue ka biteuloh. Igoe, asnanuha min qidamin, ka hana lé, ka teuhieng. Tinggai gusi. Musyawwahan, hal keadaan gobnyan itu nyang brok that rupa, nyang brok that. Qasiran di deungon gobnyan. Meunan, qasiran, musyawwahan, khalquha, brok that hi. Dan geujingeuk, wastusyrifu alal khata'i nyang bak ingkar. Nyang kena asyrafat, tasyrafat, cungok-cungok ulée. Nyang fatasyrifu maka ikalon memperhatikan di ateueh makhluk, ikalon dari atas. Fayuqalu lahum, jingeuk-jingeuk di ateueh makhluk-makhluk dum ikalon. Fayuqalu lahum. Jadi ureuëng inong brok nyan, ini deh. Ka ikalon makhluk ka ramé that dum ka meuteuseu-teuseu nan. Ureuëng inong tuha nyan, ka meujingeuk-jingeuk keunan. Kalon makhluk. Fayuqalu lahum, maka dikatakan orang, na ureuëng tanyong, "Ata'rifuna hadhihi?" Na kateusoe nyan nyang jingeuk-jingeuk kah nyan mandum? Fayaquluna, maka jaweueb, "Na'udzubillah, kamoe meulindong Allah daripada mengenal ini." Hana meuteusoe, demi Allah hana meuteusoe. Kamoe meulindong Allah daripada mengenal ini. Bék that kateusoe nyan-nyan pih lôn teungoh jraroe, keupeue jih man. Fayuqalu, peue hana peue beungéh keu jih. "Hadhihi dunya allati tanahartum 'alaiha," nah. Nyoe kheueh donya allati nyang ka tamupriek-priek, tanahartum, tameusie-sie, tamupoh-poh, tameurô-rô darah. Makna tazabahtum inoe. Tameurô-rô darah di lam donya kareuna jih. Nyoe kheueh jih donya nyang tameurô-rô darah kareuna jih. Hana tameurô-rô babah, tameurô-rô, tameujukat-jukat keueng sabai cit. Nyoe kheueh geudeh jih kheueh keunoe ka. Biha taqatta'tumul arhama, deungon seubab jih nyan gata koh silaturah. Wa biha tahasadtum, dan deungon seubab jih gata meudengki-dengki, gata meubeungéh-beungéh, gata teutipu. Kemudian dicampakkan akan jih dalam neuraka Jahannam, maka meuhôi treuk, "Hai Tuhan, ho peuikot lôn dan ho golongan lôn." Syiah, golongan. Asyiah, ho golongan-golongan lôn tu. Golongan ahli dunia. Ho peuikot-peuikot lôn, ureuëng ikot ahli dunia. Fayaqulullahu azza wa jalla, maka kheun Allah, "Alhiqu biha atba'aha wa asbaha." Hai, dunia kai meuhôi ngon, kai meuhôi peuikot, kai meuhôi, ureuëng nyang seutôt jih barokon nyan, pu Syiah-Syiah jih, barokon partai-partai jih. Golongan-golongan jih. Ha, jak pasoe dah keudeh, jak peuikot. Hal kuhubungi olehmu dengannya dunia akan peuikot-peuikotnya dan golongan-golongannya. Ha, jak pertama bina partai mandum tamong keunan. Hai partai jih, partai dunia.